Pamirsa, pemerintah sampun nglanturang galah majeng sisia mangda melajah saking jero antuk nambakin panglimbak COVID-19. Asapuniki wawancara jurnalis Bali Post Bali TV sareng Ni Komang Ayu Anom Swandewi pinaka silih tunggil sisia SMA ring Denpasar. Om Swastiastu. Pamiarsa Bali TV, ritepengan sakadi mangkin, panglimbakan COVID-19 utawi virus corona sampun sayan nglalah. Pemerintah janten taler sampun ngwedarang makudang-kudang pawarah utapannyane ring widang pendidikan. Sane mangkin, para sisya SD, SMP, SMA taler perguruan tinggi sampun diliburkan. Pemerintah taler sampun nglanturang galah liburang sisyaipun ring soang-soang jero. Nampanin indik punika, mangkin titiang sampun kasarengin silih tunggil sisya SMA, inggih punika Gék Anom Swandewi. Om Swastiastu, punapi gatra? Tiang becik. Nggih, nggih, nampanin indik punika punapi anut, Gék? Indik wénten COVID-19 punika ring widang pendidikan majanten sampun wéntené belajar di rumah utawi sistem belajar online punika. Ini yang untuk tiang sendiri karena sampun kelas 3 mangkin, kelas 3 SMA, pun indik tugas nénten wénten kaicén tugas oleh guru utawi sané lianan. Menawi wantah ring persiapan anggén menempuh ke perguruan tinggi manten semangkin. Tapi malih UN sampun dibatalkan, jadi indik pembelajaran di rumah punika wantah ring UTBK utawi ring ujian-ujian sané nempuh perguruan tinggi manten, karena ring sekolah kan sampun nénten diberikan tugas, taler sampun nénten wénten ujian. Punika mawinan titiang kesibukan mangkin wantah di rumah manten, nénten wénten kesibukan di luar. Mungkin ring rumah wantah bantu adik mengerjakan tugas, taler bantu orang tua, nénten wénten kesibukan di luar lah, karena kita kan dianjurkan untuk tidak melakukan kegiatan di luar rumah karena wénten COVID-19 puniki. Indik punika titiang nénten sih wénten tugas sané akéh, nanging untuk teman-teman semua sané wénten kaicén tugas oleh Bapak Ibu guru, sampunang sebet, sampunang kimud, santukan nika wantah becik anggén iraga soang-soang, santukan nika kan wantah anggén nincapang. Nincapang iraga mangdané tetep melajah yadiapin iraga di rumah, nénten ring sekolah, mangdané tetep iraga melajah, nénten sayan kimud melajah yadiastun wénten belajar di rumah puniki. Sih menurut tiang. Nggih, becik pisan. Dahat mabuat majeng krama Bali, utamanya nih para yowana, para sisya sané kantun melajah ring rumah. Juliana, Nyi Wagung Krisna, nguningayang.